fotu ki he ngaahi kakai kotoa pē. Te nau fakamālōʻia hoku huafa lahi mo ngeia. Te nau hā ia. Fakafetaʻi atu Sīsū, ʻo hoko ko e ʻevangeliō lelei taha ʻo ʻemau moʻui. Naʻa ke foaki hoʻo moʻui koeʻuhi ko kimautolu. Tāpuaki mai, ka ke kau he ngāue ʻoku mau fai. Ke mau hoko ko ha kau ʻevangeliō lelei. Ke mau ngaohi kakai maʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ki heʻetau ngāue he hoʻatā ni, ko e 468 e himi. 468, ke tau hiva. Ko Sīsū ko e kau moʻona, ke tui fakaleveleva, ke folau pē ki ai kotoa, he faʻahinga mo e lea. ʻE fai ʻa e hū hono huafa, ʻe hano fakamālōʻia, ʻe ngata hanga ʻa tatau, ʻa fakatupu fiefia. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai ko Hēvani ʻa e ʻAfiona. Ko koe ʻa e taha ʻOtua naʻe lotu mo hū ki ai ʻemau ngaahi tamai muʻa. ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope. Ko koe ʻa e ʻOtua naʻa ke pou ʻao mo pou maama he hala fononga. Ko koe ia ʻa e ʻOtua ʻoku tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni pea pehē ai pē ʻo taʻengata. ʻIkai ofo ʻemau moʻui ʻi he fakafetaʻi ʻoku fai he Saame he ʻaho ko eni. Ko koe ia ʻa e Tuʻi fakaleveleva. Talanoa e fatu Saame ʻo 99. Talangataʻa pē ʻa Mōsese, ka naʻa ke ʻofa pē. He ko e uho ia e moʻui ʻa e ʻAfiona ke tuai ki he houhau. Ka ke fakavave ki he fai meesi pea mo e ʻaloʻofa. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona, naʻa ke ngaohi kimautolu. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e pongipongi ni, ko e maumau ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ka mau ka nofo ke aoao lea, ke mau fotu atu ʻaki, pea ʻoku masiva homau ngutu ke mau fakamatala ʻa e māʻolunga ʻa e ʻAfiona. Talamai he Saame, ʻoku tuʻi ʻa e ʻAfiona, ʻoku tuʻi ʻa e ʻAfiona, pea ʻoku tapuhā. Ke tuʻi he ʻofa, ke tuʻi ʻi he tokoni, mo hono ʻaofia ʻemau moʻui mei he faingataʻa ʻo e hala fononga. Ko e meʻa pē ʻoku fotu kiate kimautolu he pongipongi ni, fakafetaʻi Sīsū e ʻofa. Fakafetaʻi ko e maumau ʻa e ʻOtua, ko e uho ʻene moʻui ko e ʻofa. ʻOfa ia naʻa ke hoko mai ai ʻo tautau mamahi he ʻakau, tohi atu kimautolu. ʻOtua fakamolemole, ka mau ka nofo ke fakamatala ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona, ko ʻemau mamaʻo ange ia mei he ʻAfiona. Ko ʻemau ʻilo ange ia ʻemau tōnounou, pea mo ʻemau talangataʻa. ʻA ʻemau ʻalu mo foki pea mei he ʻAfiona. ʻA ʻemau fakatuotuai ke mau fai ʻofa ki homau kaungā fononga. Fakamolemole ʻOtua, tuku ke mau hula atu he taʻataʻa ne tafe ʻi Kalevale. ʻApaʻapangofua e fakatafolofola ʻoku fai atu. ʻOtua, he pongipongi ni mau fakafetaʻi. ʻOku ongo mālie pē ʻapi ko Moʻunga Heamoni. Pea lelei pē ʻa e tangataʻeiki faifekau tauhi kae ʻumaʻā ʻa e kakai. ʻOku mau fakafetaʻi atu ai ʻOtua. Mau kau he ʻaho ni pea ʻoku ʻikai ko ha meʻa siʻi. He naʻe ʻikai te mau ʻilo ʻe kimautolu ko e hā e meʻa ʻe hoko ki heʻemau moʻui ʻi he miniti pea mo e miniti. Ka ʻoku mau fakamoʻoni atu, naʻe ʻikai ha kiʻi lelei te mau kau ai, ka ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻAfiona. Mālō hoʻo tauhi pea mālō hoʻo ʻofa. Lave ai homau ngaahi fāmili. Lave ai homau sino fakamatelie. Homau ʻatamai. Kae meʻa tēpū homau laumālie. ʻOtua, he pongipongi ni pea mo e fotu ʻoku fai. Ko e ui pea mo e fokotuʻutuʻu. Kautaha ʻEvangeliō. ʻOhia ko e fatongia pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni. Mau hanga hake pea mo e kaveinga ʻo e ʻaho ko eni, ʻa e peau kāfakafa kuo hake ʻi homau fonua. Pea kuo ne kaihaʻasi ai ʻa ʻemau moʻui, ʻa e moʻui ʻemau fānau, ʻa e kava mālohi tapu. ʻOtua, ʻoku ʻikai hamau poto pea mo hamau ivi. Ko mau hanga pē ki he ʻAfiona, kole ki he ʻAfiona, tokoni mai. Tokoni mai pea mo e kaveinga ʻo e fakakaukau ʻo e fotu he ʻaho ko eni. Ke fai mei langi na. Fai homau tataki. He ko koe ʻoku ke mafeia, ʻoku ke puleʻi ʻa e meʻa kotoa pē. ʻOtua, ʻoku mau ʻofa atu koeʻuhi ko e ʻapi ko Moʻunga Heamoni, naʻe faifekau. Mau ʻomai atu ia, naʻe maʻu fāmili. Ongo tangataʻeiki setuata, Setuata Tauhi, pea mo hono fāmili. ʻA e sekelitali lahi ʻo e siasi, pea mo e kau ngāue, kuo nau kau he faʻē mo fataki fatongia ʻo e siasi. Kau tangataʻeiki ē, kau mātuʻa, kau fineʻeiki, pea mo ʻemau fānau. Mau ʻomai atu ē ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e fatongia hono talaki ʻo e ongoongolelei ʻa e ʻAfiona, pea mo e ngāue ʻo e siasi ʻi lalo ni. Tāpuaki mai ʻOtua, ka ʻikai fakangalo ʻemau lotu ʻOtua kinautolu mei ʻapi na. ʻOku ʻikai te mau kau fakataha. Tuku muʻa ke fakaaʻu atu ʻe he ivi ʻo e ʻAfiona ʻa e koloa ʻo e ʻaho ni ke mau lave kotoa ai. ʻIkai fakangalo ʻa Pōpula, kau mā falemahaki na. ʻOtua, ke mau hapai pē ʻa e nonga ʻa e ʻAfiona, fakanonga kia kinautolu, kau mā nau ngaahi loto fale. ʻOtua, ke mau lotu ia ʻemau fānau, pea mo kimautolu kotoa pē ʻoku mau kau ʻi loto fale ni ʻOtua, mau tekaki hake ki he ʻAfiona. Foaki atu ʻemau moʻui ke meʻangāueʻaki, neongo ʻikai taau. Ko e kotoa ngaahi meʻa ni mau fakaʻalu Kalaisi ko homau. ʻĒmeni. Saame fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ʻi hono 99, 99 Saame, tau fai pē he founga angamaheni, pea ʻoku tali atu pē tau toki mamata pē ʻi he fakaʻosi. Kuo tuʻi ʻa Sihova, ʻoku tete ʻa e ngaahi faʻahinga. ʻOku ne ʻafioʻi ʻa e ongo selupimi, ʻoku ngalululu ʻa e fonua. Ke nau fakamālōʻia ho huafa lahi mo ngeia, ko e tapuhā ia. Pea ke nau fakamālōʻia ʻa e ivi ʻo e tuʻi, ʻo manako ki he fakasītuʻa. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke fokotuʻu ʻa e taʻataʻa, ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fai ʻa e fakasītuʻa mo e tolongi ki he Sēkope. Mou fakaikiikiʻi ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono tuʻunga toʻukupu kelekele, ko e Tāpuhā ia. Ko Mōsese mo ʻĒlone naʻe kau ʻi ha taulaʻeiki kinaua, kau foki mo Sāmiuela, ko e taha ia ʻo e kau tautapa ki hono toafa. Naʻe tautapa kia Sihova ʻa kinautolu, pea tali ʻe ia ʻenau lotu. Ko e pou ʻaho naʻa ne folofola mei ai kiate kinautolu, naʻa nau tauhi ʻa e ngaahi fakamoʻoni mo e fekau naʻa ne ʻatu. ʻE Sihova ko homau ʻOtua, naʻa ke tali kinautolu ʻe koe, naʻa ke fakafeangai kiate kinautolu ko e ʻOtua moʻoni koe, ka ko ʻenau ngaahi faiʻanga naʻa ke ʻeke. Fakahīkihikiʻi ʻa Sihova ko hotau ʻOtua, pea punou ʻi hono moʻunga tapu na. He ko Sihova ko hotau ʻOtua, ko e Tāpuhā ia. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni lau maʻatautolu he pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei he ʻuluaki tohi ʻa Mōsese, ʻa ia ʻoku ui ko ʻEkisoto, 3 e vahe, ʻa ia te u kamata lau eni mei he 12 e veesi ki heʻene ʻosi. ʻEkisoto vahe 33, veesi 12 ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea fakataufolofola ʻa Mōsese kia Sihova ʻo pehē, Vakai, kuo ke meʻa mai ʻo pehē, Ke ke ʻohake ʻa e kakai ni, ka kuo ʻikai te ke fakahā mai pe ko hai te ke fekau ke ʻalu ai. Ka kuo ke folofola mai ʻo pehē, Kuo u ʻilo ho hingoa, pea kuo u leleʻia ʻiate koe. Pea ko eni, kapau moʻoni kuo u taʻemaʻu ʻofa ʻi ho ʻao, ke ke fakaʻilo mai muʻa ha hala, ke u ʻiloʻi koe, koeʻuhi ke fakahōifua ʻa e ʻAfiona, ke ke meʻa foki ki he puleʻanga ni ko hoʻo kakai. Pea folofola mai ʻe ia, Ko hoku fōtunga ʻe ʻalu mo koe, pea te u fakamālōlō koe. Pea ne fakataufolofola ange, Kapau ʻe ʻikai ʻalu mo kimoutolu ho fōtunga, ʻoua ʻe ʻohake kinautolu ʻi heni. He ko e hā ʻe ʻilo ai kuo hōifua ʻa e ʻAfiona kiate au, ʻa au mo hoʻo kakai? ʻIkai ko ʻetau ō pē, ʻa ē ʻoku mavahe ai kimautolu, ʻa au mo hoʻo kakai, mei he ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻoku ʻi he funga ʻo e kelekele. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ke fai mo e meʻa ko ia foki, ʻa ia kuo ke lea ki ai, he kuo u leleʻia ʻiate koe, pea kuo u ʻilo ho hingoa. Pea pehē ʻe ia, ʻOku ou kole ke ke fakahā mai ho lāngilangi. Pea ne folofola mai, Te u fakaholo atu ʻi ho ʻao ʻa hoku ngaahi lelei kotoa pē, pea te u ʻaʻau kiate koe ʻa e hingoa ʻo e ʻEiki, pea te u ʻofa kiate ia ʻa ia te u ʻofa ki ai, pea te u fakamolemole ʻa ia te u fakamolemole. Pea folofola mai ʻe ia, ʻE ʻikai te ke lava ke sio ki hoku mata, he ʻoku ʻikai ha tangata te ne sio ki hoku mata pea moʻui. Pea folofola mai ʻa e ʻEiki, Ko eni ʻoku ʻi ai ha potu ofi mai, ʻe te ke tuʻu ʻi he funga makatuʻu, pea ka faifai pea fakaholo atu hoku lāngilangi, te u ʻai koe ki he ava ʻo e makatuʻu, pea te u ʻufiʻufi koe ʻaki hoku ʻaofinima, kae ʻoua kuo u ʻalu atu. Pea te u toki toʻo hoku mata, pea te ke mamata ki hoku tuʻa, ka ko hoku mata ʻe ʻikai ke sio ki ai. ʻĒmeni. Saione, ʻoku sio mai ʻetau pāuni. Ka ʻi he ʻaho ni, ʻi he hiva ʻoku ou fai, tau kehekehe. Mou tō atu muʻa. ʻOku ʻi ai e lea Tonga ko e kakala ʻoku alaniki. ʻOku ʻuhinga ia ki hono viki ʻo ha kakala. Kau ai e kalosi-pani, pau ke tau viki ʻe toe ko e. Ko e feinga ko e toe viki. ʻOku ke kau ʻāngelo ke tau viki. ʻA e koloa, ʻoku kau koloa. Ko e tangata ko e mafimafi, ʻa e ivi, ʻoku lelei ʻo tau mai pa iva. Ko ia ko e kalanga mo fai. Mālō. Ko e lēsoni mei he ʻIpiseli, ʻoku hā ia ʻi he ʻuluaki tohi ʻa Paula ki he kakai Tesalonaika, ʻuluaki ʻo e vahe, te u kamata lau ia mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki heʻene ʻosi. ʻUluaki Tesalonaika, vahe ʻuluaki. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Tuhu ko kimautolu, ʻa Paula, mo Silivenusi, mo Tīmote, ko ʻemau tohi ki he siasi ko ia ʻo e kakai Tesalonaika, ʻa ia ʻoku ʻi he ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOfa ke mou maʻu kelesi mo fiemālie. ʻOku mau fakafetaʻi maʻu ai pē ki he ʻOtua, koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē, ʻo mau tafua kimoutolu ʻi heʻemau ngaahi lotu, ko e ʻikai motu ʻemau manatu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ko ʻetau Tamai, ʻi he ngāue ʻo hoʻomou tui, mo e fakafitefitaʻa ʻo hoʻomou ʻofa, mo e kīkītaki ʻo hoʻomou ʻamanaki, ʻa e ʻamanaki ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae ʻumaʻā ko ʻemau ʻilo, siʻi kāinga ʻofeina ʻi he ʻOtua, ko e kakai kimoutolu kuo fili moʻoni. He talaʻehai naʻe hoko atu ʻemau kosipeli ko e ʻikai lea pē, ka naʻe ō mo e mālohi, pea ō mo e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo e loto taʻetālaʻa. Seuke, ʻoku mou ʻilo ʻa e anga naʻa mau anga ʻaki ʻi homou lotolotonga, koeʻuhi ko kimoutolu. Kae ʻumaʻā foki naʻa mou hoko ko e kau faʻifaʻitaki kiate kimautolu pea mo e ʻEiki. He neongo naʻe hoko ʻa e folofola mo e fuʻu mamahi, ka mou tali fiefia pē, ko e fiefia tupu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ia kuo mou hoko ai ko e faʻifaʻitakiʻanga kiate kimautolu kotoa pē ʻi Masitōnia mo ʻAkeia kuo lotu. ʻIo, ko kimoutolu kuo ongo mei ai ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ki Masitōnia mo ʻAkeia. ʻO ʻikai ngata ai, ka kuo papake ʻa hoʻomou lotu ʻi he potu kotoa pē, ʻo pehē ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko ia ʻoku ʻikai te mau kei tala ha meʻa, he ko e ʻumaʻā, he ʻoku fai ʻe he kakai homau ongoongoa ʻa e anga ʻo ʻemau hoko atu kiate kimoutolu, mo hoʻomou tafoki ki he ʻOtua, ʻo fulituʻa ki he ngaahi tamatua, ke hoko ko e kau tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua ʻoku moʻui mo moʻoni. Pea ke nofoʻakitaki ʻa e haʻu mei langi ʻa hono ʻAlo, naʻa ne fokotuʻu mei he kau pekia, ʻio, ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku ne fakahaofi kimautolu mei he houhau ʻoku tūʻuluhi mai. ʻĒmeni. Ko e Kosipeli Loma Kalsone Hapani, ʻoku hā ʻia Mātiu vahe 22, veesi 15 ki he 22, ʻa ia ʻoku pehē hono lea. Pea toki ʻalu ʻa e kau Fālesi ʻo nau puleʻaki pe fēfē haʻanau tauheleʻia ʻi he ʻalea. Pea nau fekau kiate nautolu ʻa e kau ako fakataha mo e faʻē ʻa Hēlota, ʻa ia naʻa nau pehē, Tangataʻeiki, ʻoku mau ʻilo ʻoku ke moʻoni koe, pea ʻoku ke hako totonu ʻaki ʻa e hala ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ha taha koeʻuhi ʻoku ʻikai te ke filifilimānako. Ko ia, ke ke tala mai pe ko e hā haʻo poa, pe ʻoku ngofua ke tukuhau kia Sisa pe ʻikai. Ka ka meaʻi ʻe Sīsū ʻenau kovi ʻo ne pehē, ʻA e kau mālualoi, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Fakaliʻali mai ʻa e paʻanga tukuhau. Pea nau ʻomi kiate ia ha foʻi tēnali, pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, Ko e fofonga ena mo e hingoa ʻo hai? Pea nau pehē, ʻO Sisa. Pea folofola ʻe ia kiate kinautolu, Pehē ange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. pē mai ki he futupu, ʻa e siasi ē. Pea kau fakataha mo e faiva, kau fakataha. Ui mai ke ma ʻio, ʻio ʻa ke na. Pea ʻosi tau mai tuʻutuʻuni ka, tau mai ka ke lea ke malanga. Ngata pē he meʻa ki ka lea. Fakataha ʻio, ke u fai e au. Hiki ʻa e mai mau kolisi. ʻO ako kolisi ʻa i secondary school. Ke fai mo lea faka-Tonga, sai pē. Sai, ko e fakavale ʻo e talanoa ko e ʻai ma mo ko e fale ʻa pē. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakangata. Meʻa kotoa pē ʻoku fakangata. Everything is temporary. Eh? It's not permanent. ʻAi ia meʻa ia ʻe tuʻu maʻu. Meʻa kotoa pē ʻoku fakangatangata. Sai, ko u lave ʻi he Sāpate ni fakamamafa e tapa ʻi he fakamamafa. Ka ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai fakakaukau ē, meʻa kotoa pē ʻoku fakangatangata. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku fakangatangata. Ko e finemui ko ena, taʻu ʻe fiha. Ē, taʻu ʻe fiha. ʻA e kamata pē ko e teenage, kamata taʻu fiha. 13, ē? Ia, sai. Ko e ʻuhinga ko e teenage, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. ʻOsi e teenage, ʻoku leva e teenage. ʻA ia, fakataimi. Sai, ako fakataimi pē. Ngāue fakataimi. Paʻanga fakataimi. Tau moʻui fakataimi. Meʻa kotoa pē ia ʻoku fakataimi. Ko e kava mālohi ʻoku fakataimi. Ko e kava mālohi ko e poisoni. ʻOku ʻi ai, ko e ʻuhinga ko e kona ni sino ē. Pea, ʻuhinga e paʻanga e poisoni, ʻo fakakona he toto, ʻo fai kehe. Fakataimi pē. Naʻa lele mai faiako, ka mo Samuela, ka Petolo, ka Petolo. Pea ko e ngaahi ʻi fakamaauʻanga tutupu ʻi ko. Taʻu 13 ki he taʻu 18. Pea ko e sia e fanga tamai. Naʻe poisoni e kava. Ē, tau nau moʻua, nau hoko, taʻu 14 nau hoko maʻu. Pea nau hoko ʻi he hia, ko e ngaahi nau maʻu kava. Ka ko e sai ʻa ia ko ʻene faingamālie, ko e ʻuhinga ke akoʻi kinautolu, ke nautolu kava. Ko e maumau ia, ʻosi pē poisoni ia, ʻosi pē ko e ngaahi, ko e foko nōmolo. Fakataimi. ʻO ʻikai leva ke haʻu friend ia ke mo fai ʻo. Ko mā pē mo ke. Taimi ʻoku ke tō ai faingataʻa, ko hai tokoni ʻo fai ke koe. Yes, your family. ʻAi ko e loko ʻi, meʻa kotoa pē fakataimi. ʻUhinga ʻaupito, ʻaupito, ke mo fanongo ko mo mātuʻa. Tau fua, faifekau, pea mai, fai siasi, nau ʻaʻona. Fakataimi pē, manatuʻi ko e talanoa, meʻa kotoa pē fakataimi. Ka naʻa mo e moʻui, fakataimi pē. Ka ʻosi e talanoa pē vave. Ko e hā, Sione 4:24, ko e ʻOtua, ko e Laumālie. Ka ko kinautolu ʻoku hū kiate ia, kuo pau ke fai laumālie mo fai moʻoni ʻenau. Ko e hā e ʻilisi ʻo e ʻOtua, ko e tangata. Ko e ʻOtua ko e Laumālie. Ko e ʻilisi ʻo e ʻOtua, ko e Laumālie. Ko e Laumālie, your spirit. Ko e ʻilisi ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke toe ʻosi, ke fakataimi. Kapau ʻe moʻui ho laumālie. Kapau ʻe moʻui ho laumālie. ʻIkai ko e kau māui, ʻikai ko e ʻū meʻa ʻoku fakataimi. Ko e meʻa pē ʻe tolonga. Ko e laumālie. Ke ke moʻui, ka ke moʻui, ka ke moʻui ai. Ke mate tuʻo taha, ka ke moʻui tuʻo ua. Ko e meʻa tolonga, ko e laumālie. Meʻa taʻeʻosi. Ko e ʻOtua, ʻoku lau taimi. ʻIkai ke ʻosi. ʻOua te tau fuʻu tokanga ki he ngaahi meʻa ʻosi, ka ʻoku ʻikai mālohi. Ka tau tokanga ki he ngaahi meʻa tolonga. Mo taʻengata, ʻo fai. Kumi ona ua. ʻetau himi, ʻe lava ʻa tautolu, mālō, ke tali ʻa e himi. ʻE 587 ʻa e himi, 587, meʻa ke tau. ʻE, ʻa e loto ʻo e tangata, ʻoku ʻikai ke lava ke ʻiloʻi. ʻOku potu ʻi he meʻa kākā, pea sio, pea hono kovi. ʻIkai maʻananga meʻa mai ʻemau lonuku ʻi ho ʻao. ʻIo. Sivi ʻa e loto, ʻatamai, ʻIo. ʻEke ʻa e potu taumamaʻo. Veesi fakaʻosi. Pea toki ʻomi kiate au ʻa e loto faka-ʻĒpalame, ʻIo. ʻOua naʻa ku toe lau, kae feia ʻoku ʻAisake. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he potu tapu ni, matāpui ke fai mei ai ʻetau fakapeʻangaʻi māʻoniʻoni. Tapu ki he fānau makopuna ʻo e ʻEiki. Hākailangi Tauhetui, haʻa matāpule. Tapu ki he tangataʻeiki fekau, haʻa fāmili. Tapu ki he setuata, setuata tauhi, kae ʻumaʻā haʻa fāmili. Sekelitali, kae ʻumaʻā e kau ngāue mo e vaka siasi. Tapu atu ki he kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, mamahi ʻo e lotu. Talavou mo e finemui, aʻusia ʻetau fānau. ʻAofaki ʻaki ʻa e fakatapu, fakatapu atu ki he kau ʻevangeliō kotoa. ʻOku pehē kau ʻevangeliō kotoa ko e ʻuhinga tautolu kātoa. Ko e tautolu ko e kau ʻevangeliō, ʻoku tau talaki ʻa e ongoongolelei. Talangata mo e fakatapu fai kotoa. Kae ʻatā kiate au ke u fakahoko e fatongia kuo ʻomi moʻoku pea u lau tāpuaki ʻa e ʻaho ko eni. Kimuʻa ia fakafetaʻi ʻa e moʻui, ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakataulama pea u kau he ʻaho ko eni. ʻAho ni ʻoku fiefia e moʻui ke u tuʻu kāinga ke talaki ʻa e ongoongolelei. Ko hoku hingoa ko Lianilolo Halaholo, hangē pē ko ʻaki he vahevahe. ʻOku ou lele mai au mei Tonga, mei ʻEua. Pea mau ō mai e mātuʻa ʻo fakaʻefihi holo he kolo ʻo Tautahi, kolo foʻou ʻo mau tupu hake ai. Fānau moutolu ko ē ke mou ʻilo ʻa ʻEua, ʻoku ʻikai ke nau pehē mai nautolu ko e hā, nau haʻu pē nautolu fuʻu he vahaʻa he fonua lala. ʻOku pehē ʻo mai e potu naʻa mau ō mai, ō mai ʻo tua e kolo foʻou ʻo mau aʻu, mau kelekele, mau tupu hake ai. Ka ko e ō mai mei he funga fonua. Lele mai ki Nuʻusila ni ʻo tua he kiʻi faiʻanga lotu naʻe kau ai e ʻEiki, faiʻanga lotu ʻo Somu. Pea u nofo ai pē ai. ʻAve e fānau he lotu mo e hoa ʻo tuku ki ai kau haʻu ke tau ʻa e tafaʻaki pē ʻafiafi pē. Pea hoko e 2017, ko e ʻaho pē naʻe toki ui ai e moʻui ke u afe mai ki he ngāue. Pea ko e taha ia e polepole, pea mo e pole moʻui. Ko e ʻaho pē ui ai he ʻEiki ki ha fatongia, ko e ʻalu ia. Pea ʻaho pē naʻe toki fakahoko malanga au he 2017, 2017. Pea u ʻalu ia. Pea fili ai pē au taʻu ko ia ke u hoko ko e tokoni sekelitali ʻevangeliō. Ko e hanga ko ē ʻa e vaʻe ki muʻa pea ʻalu ia. 18, hoko ko e sekelitali lahi ʻevangeliō, 19, ko e sekelitali. ʻOku ou kiʻi fononga pē mo e ongo kafa ʻe ua ia, ʻi he taimi ni. Tangata ʻi he meʻa vaivai, pea te malava ʻe ha meʻa. ʻOku ngāue lahi ʻaki ia homau siasi, haʻu kau ai pē mo e kau tōloa heni, ko e kolisi lotu. Mautolu ko eni, mau toki afe mamahi mai pē ki he lotu. Ka ʻoku ʻikai ke mau tui ko e ʻaho pē te tali e ʻEiki tau, tau pē kitautolu. Pea u tui ko e fakaʻiloa ko ia, te mou sio pehē mai kiate au. Mo te mou fuʻu sio mai ka taha ʻoku pehē ko toki afe mai pē. Ka ko e afe mai pē folofola. Ko ia ʻoku pehē ʻoku fakamālō ki he talitali lelei kuo fai ʻe he kau tangata he fonua. Pea ʻoku ou fiefia ʻoku ou lava tāpuaki ai. ʻOku ʻofa mai e Sekelitali pea mei ʻEpisomu. ʻOku ʻikai foki haʻamau faifekau naʻe, kuo pekia e faifekau naʻe tauhi ʻaki kimautolu. Ka ʻoku hoko pē ʻa e faifekau pule ʻo e ngāue, tokangaʻi ʻaki kimautolu. Pea toki tongitongi ange pē kau faifekau. Ka ʻoku ʻemau sētuata pē, pea tokoni pē ki ai, fai ʻemau ngāue. Sai moutolu pē ke kau. Ka ko e ngāue ʻikai lava tuku, ka ʻoku ʻikai lava ngāue ʻe ʻEiki ha taimi. Neongo e vaivai, ʻikai ke ʻi he fakakaki pē ʻa e tala mai e ʻofa pē mei he sētuata pea mo e toenga siasi. Ke moutolu, ʻa ko e ʻaho ni. Ka tuku pē muʻa ke u kole, ko e talanoa naʻe fai naʻa ku lahi ange pē fakatokanga ki he talanoa ke Tonga pē taimi. Ko Tonga he moʻoni naʻa ku tokanga ki he taimi. Ko e lōloa pē ʻa e malanga ko ē naʻa ku mohe ʻanautolu ia. Ka ko ia ʻoku ou kole pē kiʻi miniti pē ke fakakakato ai e fatongia ko ē. Pea mo fakaaʻu mai e fekau kuo ui au ki ai he ʻevangeliō, ia ko e fatongia ko ē. Ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni, hā pē ia he ngaahi lēsoni naʻe lau. ʻOku ou loto ke u puke Kosipeli ʻa Mātiu vahe 22. Ka ʻi hono 21, ko e kiʻi veesi ko eni. Pea folofola ʻe ia kiate kinautolu, pea ʻange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. kaveinga, ʻave ʻa ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Ko e mālohinga e Kosipeli ʻa Mātiu ko ʻene fakamatala ʻa e lauikuonga, pea taʻengata e ʻofa līʻoa ʻoku fai ʻe he Fanautama ʻa Tangata. Ko Sīsū ia. ʻOku ʻi hotau lotolotonga ʻo fai ai hotau fakakoloaʻi, ke tau ʻinasi he kolōlia hono puleʻanga. ʻIo, fakatoukatea pē ʻa ʻene faiako pea mo ʻene, he ko e koto moʻui, ka ki ha tui pīkitai. Tokanga Mātiu he efiafi ni ki he feinga e kau Fālesi ke tauhaleʻi e tuʻunga hono talatalaaki, ke talatalaaki ʻaki ia. Ko hono moʻoni e kau Fālesi ko eni, taʻemaluʻia ʻenau moʻui, ʻenau tōʻonga. Pea ko hono moʻoni ʻoku kūmua ʻa e moʻui ia he fiemaʻutuʻunga. Pea ngalo ai siʻi fofonga ʻofa ʻo e Mīsaia. Pea fielau e tō pē mei hono fofonga ʻa e lea ʻoʻoni. Ka ko hono ʻuhinga pē ia pea mo hono mahuʻinga. ʻA e kau mālualoi, ko e hā ʻoku mou ʻahiʻahiʻi ai au? Ko e fakanofonofo pē ia ʻo e kau Fālesi ko eni, ko e ʻai hangatonu atu pē. ʻAiʻai maʻa pē. ʻIkai toe afe ʻa e fakaeʻa ki he kau mālualoi ko eni, fai honau ʻahiʻahiʻi. Naʻa nau fehuʻi fekauʻaki pea mo e paʻanga tukuhau, ke fakatatau ʻaki e koloa ʻo ʻitāniti. Naʻa ne tuʻutuʻuni ke ʻomi kiate ia ha foʻi paʻanga tukuhau. Pea ʻi he mahino ko e fofonga ʻo Sisa fakatatau pea mo ʻenau tali, pea folofola ʻe ia kiate kinautolu, Te ʻange kia Sisa ʻa e ngaahi meʻa ʻa Sisa, ka ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau veesi malanga ia. ʻAve ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Fakaʻamu e malanga ko eni ʻa e ʻevangeliō ke tau kiʻi sio ange muʻa ki ha akonaki te tau maʻu pea mei he ngaahi lēsoni ʻoku ʻomi ke fai ai ʻetau malanga ʻa e ʻaho ko eni, mo tau fakaʻilongaʻi makehe ʻaki ia ʻa e Sāpate ʻo e ʻevangeliō. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻomi pē ʻa e kiʻi fakakaukau ʻe tolu ko eni ke pukepuke ʻaki ʻa e fatongia ko eni. Heiʻilo naʻa tokoni ki heʻetau ngāue kau ʻevangeliō. Ko e ʻuluaki fakakaukau, ke tau fakapapauʻi ko Sihova pē hotau ʻOtua, ʻo ʻikai mo ha toe taha kehe. Ka ko e ʻOtua pē ia ʻoku tau fononga mo ia heʻetau ngāue. Tohi ʻa Mōsese ko e ʻEkisoto, tau fanongo ki ai. Hili e ʻaho ʻe 50 e fononga ʻa Sainai, toafa Sainai, pea hake hake ʻa Mōsese. Hifo hifo ia kuo ngaohi tamapua ʻa e kakai ʻa ʻIsileli, honau ʻotua. Pea houhau ai ʻa Sihova, folofola kia Mōsese, Hoko atu ʻe koe e fononga, he ʻikai ke fononga mo ha kakai ʻoku tauhi ʻotua ua. Fai ai ʻe Mōsese e tautapa ko eni, ʻOtua, ha meesi. He ʻikai te ne lava ia ʻo fai e ngāue, he ʻikai lava ia ʻo tokotaha. Fiemaʻu ʻe Mōsese ko hai. Ko e fehuʻi fai ʻe Mōsese ko hai ʻe fononga mo ia. Tali mai ʻe he ʻOtua, ko e fōtunga ko eni ʻe fononga mo ia. Ko e ʻevangeliō. Meʻa ʻuluaki ia ʻetau ngāue ke tau ʻilo e ʻOtua ʻoku tau ngāue, fononga mo ia, ʻOtua ʻoku tau ngāueʻaki, ʻOtua ʻoku tau fai ʻaki ʻetau fakaului kakai, ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Ko e ʻOtua ko ia te ne taki fononga maʻa kitautolu. He ʻikai te tau nofo ke tau fakafalala, ke tau poto. ʻIkai te tau ʻOtua ki heʻetau ngāue, ʻOtua ki he paʻanga, tuʻu mo e kava mālohi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ē te tau fononga mo ia fai ʻaki ʻetau ngāue. Ko e ua e fakakaukau ʻo e efiafi ni ko e ʻevangeliō, ke tau hoko ko e kau talafekau maʻa e ʻOtua. ʻOtua ʻoku tau ʻiloʻi ko ia te tau fononga mo ia, ke tau hoko ko e kau talafekau maʻa e ʻOtua. Mālie e founga naʻe ngāueʻaki ʻe he kau Fālesi, talanoa e folofola ʻo e ʻaho ni. Hangē ia ha taha ko ē ʻoku ne fai ha loi ka ʻoku tekelutua mai pē ʻa e loi ia ko e lava ia. Pe ko hono fakatātā mahino ʻe taha, ha taha ʻoku ne tui ʻe ia hano sote ʻoku fuliteheʻi. Te tau sio ʻo ʻilo ʻoku fuliteheʻi hono sote ka ko e te ne ʻilo ia ʻe ia. Naʻe pehē e fotu ko ē naʻe fai ʻe he kau Fālesi kia Sīsū. Naʻa nau hanga ʻo viki kia Sīsū e moʻoni ʻene ngāue, ʻene ako tonu ʻaki e hala ʻo e ʻEiki, pea mo e ʻikai ke filifilimānako. Ko hono moʻoni naʻa nau ʻilo ʻa Sīsū, ka naʻe ʻikai ke nau fie tali e moʻoni ko ia ki honau loto. Naʻa nau ʻilo ko Sīsū eni ko e tokotaha totonu ia, ko e Mīsaia ia. Ka naʻe ʻikai ʻaupito ha kiʻi meʻa tukulolo ki honau loto. ʻIpiseli ko ē naʻa tau fanongo ki ai, talanoa ki he Tesalonaika, viki ʻe Paula ʻa kinautolu, kāinga Tesalonaika, ko e kakai kinautolu kuo nau hoko ko e kau faʻifaʻitakiʻanga, kuo fili kinautolu ʻe he ʻOtua ke nau hoko ko e kau faʻifaʻitakiʻanga kia kimautolu. ʻOku mālie e lea ko eni ʻe kau ai mo Paula ia he faʻifaʻitaki ki he kāinga ʻo Tesalonaika. Taimi lahi ʻetau ngāue, faingataʻa ke tau ako mei ha taha. Tautefito ki he kau taki. Tokua ko e lelei, pea mo e ʻilo, mo e meʻa kotoa pē ʻi he taki ia. Ko e viki ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo he ʻaho ni, ko e viki ki he kāinga Tesalonaika. Kimoutolu, kuo fili kimoutolu ke hoko ko e faʻifaʻitakiʻanga. Pea mau ako ai pea mo e kakai Masitōnia pea mo ʻAkeia. Ko e ʻevangeliō, ko ʻetau ngāue, ʻoku fiemaʻu ke ako ʻa e kakai mo kitautolu. Ko e kimuʻa ke tau lea, tau fotu atu, kuo ʻosi hanga ʻe he kakai ʻo ʻilo ko e kakai kitautolu. Kakai ʻa e ʻOtua, kakai ʻa e ʻEiki eni, naʻa ʻomai ke ʻomai e fekau. Ka ko e meʻa ia ʻoku ui ko e tatau ʻa e tuʻu pea mo e ngutu ʻoku fakatatau. Tatau e meʻa ʻoku nau fakamatala, pea mo e meʻa ʻoku nau fotu mai heʻenau ngāue. Tatau e malanga, pea mo e feohi ʻi he talanoa. Tatau e kahoa kula, pea mo e talanoa ʻo ʻi ai ʻa e ʻofa. Ko e fōtunga ia ʻo ʻetau ngāue, ko e ʻevangeliō, ke tau fotu ʻaki ʻi he ngāue ʻoku tau fai. Ko e tolu e kiʻi fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe maʻatautolu he ʻaho ni. Ko hotau fatongia ʻo e ʻevangeliō, ko e ʻave ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Ko e, ʻoku fakakaukau tatau pē ʻa e ʻave pea mo e foaki. Ko e kehe pē, ko e founga, pea mo e fakafōtunga ʻoku fai ai. Ko e foaki, ʻoku te faʻiteliha pē. Haʻu e taimi, haʻu e lahi, te pule ki ai. Ko e ʻave, ʻoku ʻikai ko e fehuʻia ia, kuo pau ke fai. Kuo pau ke fai. Tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū ki he kau Fālesi ko ē. Pea ko e fakahinohino taau taha pē ia, pea mo fakamaʻopoʻopo ki ai ʻenau tokanga. Naʻe mahino ki honau loto, ko Sīsū ʻa e hala, moʻoni pea mo e moʻui. Ka naʻe faingataʻa pē ke nau tali. Naʻe ʻikai toe veiveiua hono hinoiʻi kinautolu ʻe he moʻoni ʻo e maama ko eni. Ko e meʻa kuo ngaohi ʻe he ʻOtua, ko ʻene meʻa ia. Ka kapau ko e tangata kuo ngaohi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai hano ala fehuʻia ʻa e moʻoni ko ia ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Ko e paʻanga, pea mo e tukuhau, fiemaʻu pē ia ʻi he puleʻanga kotoa. Neongo ko e koloa ʻauha pē ia. Koloa pē naʻe ngaohi ʻe he nima ʻo e tangata. Kaungā pilikimi he efiafi ko eni, ʻoku tau ʻatā ʻi he ʻīmisi ʻo Sisa ki heʻetau pisinisi, ʻetau koloa, mo e hā e lahi taha hotau ivi, mo hotau poto. Ko e meʻa ʻoku tokanga ki ai e malanga ko eni, mo e talanoa e folofola ko eni, ko ʻona puleʻi kitautolu ʻi heʻetau koloa ko ia. Kuo hoko e ʻolokaholo ia ke ne puleʻi e moʻui ʻa e kakai ʻe niʻihi. Hoko e tāsini mo e ngaahi fakafeʻātungiaʻi ʻo e moʻui ko eni. ʻOku hoko ia ke ne hanga puleʻi. Pea ne angi e moʻui. Ko e talanoa pea mo e koloa ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai. Ko e kiʻi talaloto ko eni, ko e fatongia ko eni. Ko e hangē pē ko ē naʻa ku lave kimuʻa, ko e moʻui ia naʻa ku pā pē ʻū meʻa kātoa ko eni. Hangē pē ko e faʻa liliu. Ka ko e ʻū meʻa eni ia naʻe laukau ai e moʻui, pā pē ai. Ka hangē ko e lau naʻa ku fai kovi pē ʻū meʻa ko ia. Ko e ʻalu pē ia ʻo maʻu fāmili pē ke siʻi. Fai kotoa e ʻū meʻa ko eni, siʻi ke fakamatala. Ka ʻoku ou fakamoʻoni atu, fānau, ʻoku ʻikai. ʻIkai ke ne lava ia ʻo ʻomai ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻO hangē ko e kaveinga pea mo e koloa ʻo e ʻaho ni. Tokanga mai ke ʻave ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Ko e tukuhau ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e moʻui. Ko hono taau ke ʻange ki he ʻOtua, ke fakakoloa moʻui ʻa e ʻOtua. ʻOku ngāueʻaki ʻe he ongo hiki, hiki ʻa Moulitoni, ko e lea ko eni ko e ʻange. Ko e tuʻutuʻuni ʻo e fetukutuku. Fai leva, ʻikai toe tatali. ʻIkai ʻaonga he lotu ia ʻo e ʻevangeliō, ʻa e veiveiua. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke fakapapauʻi. ʻOku ʻikai fiemaʻu ia ke taʻefakapapauʻi e meʻa ʻoku ke tuʻu ai. Fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia e meʻa ʻaʻana ke ʻoange. ʻOku fakataumuʻa e ʻange ko ia ke moʻoni mo totonu. He ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te ne taʻeʻafioʻi e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai. Naʻa tau ʻave ʻetau moʻui, ʻave pē ʻetau lea. Fiemaʻu ke ʻave kakato ʻetau moʻui ʻo e ʻEvangelio. Fiemaʻu ia ʻe he ʻOtua. Talanoa ʻo e ʻaho ni, naʻe ngali kuo tuʻu e kau Fālesi ʻo taukave haʻanau moʻoni. Ka ʻi he efiafi ni pea mo hono koloa folofola, ʻoku hanga heʻenau fehuʻi ʻo fakaeʻa ʻa ʻenau ʻosiʻosingamālie. ʻOku meʻangāueʻaki kinautolu ʻe he tēvolo ke nau tuʻu ki he ʻEiki. ʻIo, naʻe mamahi e laumālie ʻo e ʻEiki he sio ki heʻene meʻa fakatupu, kuo nau tafia he taʻau ʻo e fakafepaki moʻoni ki he ʻEiki. Tuku ke fakaʻosi ʻaki e malanga ko eni ki he talanoa ko eni. ʻI ai e tamaioʻeiki pē ko e kaungāmeʻa. Naʻa ne talanoa mai kiate au. ʻOku ne laveʻi ʻeku teu e malanga ko eni. Fakamamafa, fakamālohi, pea talanoa mai leva e tamaioʻeiki kiate au. Ko e feituʻu eni ʻe fā ʻene hikihiki holo ai Nuʻusila ni. Ko e peta pē, ko e peta pē, hiki taha kotoa pē. Muimui he ngāue, mo e hā e fokotuʻu e fāmili, mai na taiki. Ko e hiki holo ko e foha. Ko e kiʻi foha ko e lipooti ko ē he ako. Māʻolunga. Ka ko hono palopalema ʻoku tuli he ako ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe. ʻO kau ai e kau mālohi. Ka ko e ʻuhinga ko e māʻolunga e tuʻunga fakaako e foha ko eni, loto pē tamai ke ʻoua naʻa taʻofi ʻene ako. Ka hiki mei he ʻapiako ki he ʻapiako. ʻAlu e kiʻi foha ko eni ʻo talanoa mai he tangataʻeiki ʻo aʻu ki he tuʻunga ʻunivēsiti. Pea fanongo mai talanoa ni. Ne iku e foha ko eni ki he ako ʻoku lahi, ki he ngāue pē ʻa e faitoʻo kona. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e kiʻi talanoa ko eni. Ko e faitoʻo ko ē naʻe fai ʻe he tangataʻeiki ki hono kiʻi foha, ko e hiki holo ke kumi ha ako lelei. Mei he lava e ako lelei ia ko ia, mo e ʻapiako ko ia, ʻo kumi e faitoʻo totonu ki he meʻa naʻe pihia ai e foha ko ē. Pau ke ʻilo, ko e faitoʻo totonu naʻe totonu ke ʻave ki ai, ʻave ki ai. Ko e toketā lahi ia. Toketā lahi ia ʻoku haʻana ʻa e meʻa kotoa pē ʻi heʻetau moʻui. Ko ia naʻe ngāue kitautolu. Lelei, lelei e ngaahi kau solo ko e hā fua e ʻū meʻa ke tau ʻave ki ai. Ka ʻoua naʻa ngalo. Ko e ʻEiki ʻoku haʻana kitautolu. Siasi, ʻEiki ko hotau fekau ke ʻave ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻa tautolu ia, pea ʻoku ʻoʻona ʻa e maama ko eni mo e maama ko ena. Ko hotau fatongia ke fakatapui ʻa e moʻui maʻa e ʻEiki. Ke tukutuku leva ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Tau foaki hotau kotoa maʻa e ʻEiki. Tau misinale moʻui. Ke kau hotau hingoa he tohi ʻo e moʻui. Ko e pole ia ʻo e malanga ko eni. ʻAnge ʻa e meʻa ʻa e ʻOtua ki he ʻOtua. Ko ʻene fekau, ko e ʻOtua fuaʻau. Ko hono finangalo ke ʻave ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Folofola ia maʻa kitautolu he ʻaho ni. Ke ʻange kia Sisa ʻa e meʻa ʻa Sisa, pea ki he ʻOtua ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua. ʻAve ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Ko e folofola himi fakaʻosi ʻa e kau ngāue mamata ki he hoʻatā ni, ko e 565 e himi, 565. Sīsū naʻe koloʻi moʻou, ʻoku laumālie, sio ki he tahi hou, mei he loto heni. Puke, Sīsū ʻoku kū, lolotonga ʻa e ʻatā, te u maʻu taulanga ʻaʻau, fati ʻo fatafata. Te u lau atu e veesi 2, ka mou toki hiva mai he veesi 3. Hono ʻai maʻu ha pulu ʻi he kovi kehekehe, pea u hūfanga atu, tau pē ia ko e pē, ʻe fofola hoku ʻulu, maluʻi ho kapakau, hiki ki ho makatuʻu, fakahū ho fale hau. Sīsū ē, ko koe pē siʻeku mataʻikoloa, ʻikai haku sio kehe, ke maʻu koe maʻu kotoa. ʻA, ʻe kehe haku lava, ke maʻu koe maʻaku, faitotonu ho huafa, ka ko e fonu hia pē au. Fakatokonu pē ʻa koe he kelesi ʻupihia, ʻe lilingi mai ke mole ʻeku fakalielia, kae manako ai ho loto ki he palakū ko au, pea fai ʻeta nonofo fakahū ho fale hao. Veesi fakaʻosi. Pea u ʻilo ai ʻa e monū he feʻao mo e tui, sio atu taʻepūlou, inu ki he vai moʻui, kau miteni he vai ola, ʻa ke hoku loto ē, kau kamata he ʻofa, maʻu langi he loto ē. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. Ko e ʻOtua lau ʻitāniti. ʻOtua ʻoku kei fakatalutalu atu. Nau fai mateaki, ʻio, ʻi he tauhi mo e liliu moʻui mei he kuonga ki he kuonga. ʻO fakasīpinga pē ki he ʻAfiona homau ui mo homau fekau. Ke mau hoko ko e kau ʻevangeliō ke liliu ʻa e moʻui ko eni. Ka kuo pau ke mau tomuʻa ʻilo kimautolu ki he ʻAfiona. Ke mau tomuʻa fai ʻe kimautolu ʻa hono fakaʻevangeliōʻi kimautolu. Pea te mau ako ʻa e sīpinga ko ia naʻa ke tā. Ke tupu e ngāue fakaʻevangeliō ʻa e ʻAfiona. ʻOku kei pōlepole ai ʻa e kau Kalisitiane. Ko e kumi mai ʻa e ʻAfiona ʻi ho ʻAlo. Ko e tumutumu ia ʻa e ngāue mai ʻa e ʻAfiona hoʻo kumi mai ki he faʻahinga kuo mole. Ke foaki ho ʻAlo. Taha ʻi koloa ia ʻa e ʻAfiona. Ke fakahā naʻa mo e mate. ʻOku ke foaki hoʻo meʻa pē taha. Kuo ʻosi mai ʻa langi, kuo ʻiloa ʻa e ʻAfiona. Ke fakasīpinga, ko e kai melie ʻa e ʻAfiona he ngāue fakaʻevangeliō. Sīpinga ia ʻoku ke tā ʻoku mau muimui ai ʻi he holonga fononga, ʻi he ngāue fakaʻevangeliō. Ko ʻemau manatu ia ko eni. Ke mau tuku ʻa e meʻa kotoa pē ʻo hangē ko e folofola ko eni. Meʻa kotoa pē ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Naʻa ke kamata, ke tau ngāue eni mo e ʻAfiona. Te ke kei fakaʻosi ai pē hala fononga ʻa e ngāue fakaʻevangeliō. Ko koe ai pē ia mei he kamataʻanga, lolotonga pea mo e kahaʻu. Koloa ʻa e ʻaho ni mo hono folofola. ʻOku fakamanatu meʻa maʻu pē kiate kimautolu. ʻInoʻi ʻemau moʻui hala fononga, ʻoku ʻikai haʻamau meʻa. Ko e meʻa ʻa e ʻAfiona. Ko e kiʻi koloa mo ha lelei ʻoku mau maʻu. Ko e meʻa pē ia ke fakalāngilangi ʻOtua. ʻOku ʻi ai e taimi, pea hulu ange ʻemau tauhi ki he meʻa ʻoku mau maʻu. ʻO mau fofonga valea ai ʻo ʻikai fakatokangaʻi ke momoi atu ʻa e meʻa ʻa e ʻAfiona. He ko e hā koā hoʻo meʻa? ʻA eni kuo fai hono fakalanga mai ʻa e talanoa mālie ʻa ko eni. Ko e foaki atu ʻa ʻemau moʻui. Ko e koloa ia ʻa e ʻAfiona. Maʻu koe, maʻu kotoa. Lau ai homau tāpuaki ke moʻui taʻengata. Mau fiefia ai he houa ko eni. ʻI he mānava kotoa. Koloaʻia ai ho siasi. Fiefia. ʻAi mai e fononga, mau fakaʻosiʻosi mai e māhina ko eni. Mau hanga atu. Ngali ʻoku kite fakafonua moʻunga mai ʻa e ngataʻanga ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. ʻOku fakamanatu kiate kimautolu ʻa e fakatuʻutāmaki ʻo e hou fonua. ʻI ai hono ngaahi maka māngalongalo. ʻI ai hono ngaahi maka fuavaka. ʻOku feʻunga pē ka mo e kaivai ʻa Tahi Kāleli, ʻene kei fai hono fakataukei ʻo e vā folau motu ngāue. Tāpuaki ʻa koe, tuʻutuʻuni he siasi, ʻo fakamanatua ai ʻa e Potungāue ʻEvangeliō kae ʻumaʻā hono ʻapitanga Tapuimakāmālohi, faitoʻo konatapu. ʻOtua Māfimafi, mau lotu atu, fakaʻaongaʻi e mānava kotoa mei ho sevāniti. ʻUmaʻā e ʻalofaki pea mo e tokoni kuo fai, fānau. ʻUmaʻā e Laumālie tāpuaki ʻa e tamaioʻeiki. ʻUmaʻā e ʻalofaki pea mo honau ngaahi fāmili. Ke liuliunga ʻa e monū ʻi honau ngaahi loto fale, ʻo e fua fatongia ʻoku fai, pea mei ʻEpisomu. Fiefia e talaloto ʻoku fai. Tangata kotoa pē, mau maʻu e totongi tatau. ʻA e muʻa mai, mo e tōmui mai, ʻi hoʻo tali hoʻo ui. Fai pē ʻa e fakahinohino, ke mau kei maʻu e moʻui, ka mo e totongi tatau, ʻo e ʻinasi e tāpuaki ʻo e moʻui taʻengata. ʻAi foki mai ʻAfiona, ʻaonga e mānava kotoa ʻo e siasi. Moʻui ʻa homau laumālie hala fononga ʻi he foʻou mau kamata ni. Tuku ʻa homau tāpuaki, mo muʻa ʻa e ʻAfiona taki homau fononga. Kakato homau ngaahi fatongia ʻa koe, ke uaki ai homau ngaahi ngafa ki he uike mau kamata. Tali mai lotu, fakafetaʻi mau feia ni. Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻEiki Sīsū Kalaisi, ʻo mai ʻa e Tamai, ʻe tuʻu ʻa e Laumālie ʻo kimautolu. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ou kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ngāue ʻaki he taʻataʻa ʻa e holi. Pea ke fakakakato atu ʻa e fatongia ʻo e holi. Kimuʻa ia kuo u pē mālie ko eni, ʻo fakahā atu e ngaahi faifekau, Setuata, maʻa e Palaivai mo e Siasi. Fakamālō kiate koe, Liami Lolo Fakaholo, koeʻuhi ko e fatongia kuo tuku ʻia koe. Taimālie e laumālie ʻo e Siasi, kau kuo ʻomi mo kimautolu he holi. Fai e fakamālō kiate koe, teu mo e lotu, koeʻuhi ko e fatongia ʻa koe. Tauange pē ke hoko e fatongia ʻa koe, kafenga monūʻia, ʻi ho loto fale, kae ʻumaʻā e fāmili, kae ʻumaʻā e fatongia ʻoku uesia mei he Siasi, ʻo fai ai e fakamatala. Mau ʻofa lahi atu. Ko ʻetau ngaahi fatongia, ko e pongipongi, mou meʻa kotoa pē naʻe ko